laske sisse Marti, Marti. Marti tulnud kaugelt maad, Marti, Marti. Üle soosid paruka Marti, Marti. Marti külmed külmetavad Marti, Marti. Malt on tulnud kaugelt maad, Marti, Marti. Laske sisse Marti sandi, Marti, Marti. Marti viskab õnne, Marti, Marti. Martin baby, no tap tap see. Martin, Martin. Malt viskab õnne, Martin, Martin. Malt on tulnud kaugelt maad, Martin, Martin. Läske sisse Martin sandi, tere! Kas te tahate, et ma ütlen teile ühe muistatuse? Jaa! No, see on puust tehtud. Aha! See on postikujuline, aga natuke laiem. Kas ta on äkki puupulk? Ei. Ta on selline mänguasi puust, eks ole ju pikk? Jaa! On ju puu mängu asja sõike pulk. Näita. Tubli, aitäh! Tere, lapsed! Tere! Kes sa oled? Kas sa mõistatus ka räägid? Jaa. Küsi mõistatus. Mis mina olen käsi? Sa pead rääkima, mis sul käes on. Mis ta sõida ei rat ei olen ratat. Jaa. Kas ta on auto? Jaa. Näita. Väga hea, aitäh! Tere, lapsed! Tere! Kus sa oled? Kes sa oled? Kas sa oled kepard? Kepard. Kas sa räägid mõistatust? No küsi mõistatus! See on puust. Kas sellega saab mängida? Kas ta on koer? Näita. Aitäh! Koer. Mina. Tere. Tere. Ma küsin poistatust. No küsi. Olen Alini. Tore. Küsi mõistatust. Mis on neli nurke, seal saab sisse ja välja käia. Lego. See võiks olla Lego. Selline akna moodi. Ja veel silasi ka peal. Kas ta on uks? Jah. Näita.
kohe. Aitäh! Ja meie viimane, Kadri. Tere, lapsed! Tere! Mina tahaksin nüüd mõõdatud küsida. No, kuulame! See on puust, aga trepi kujuline. Issand jumal, kas ta on äkki puust trepi kujuline mänguasi? Ja ongi! Aitäh teile!